because the BEV maintenance is more simply, more easily. Yeah, more simply. Yeah, more easily because they don't have the engine, don't have the auto transmission. Yeah. We just have the e-drive, the electric drive. Yeah, just just Yes. add some of the oil, just a little. Yeah, just the other just lift to some of the regular check. So this maintenance cost is much lower than the ICE car. สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไมพี่ต้องใส่อันนี้ด้วยฮะ คุมเพื่อป้องกันไม่ให้มันมีรอยครับเป็นรอยครับ ป้องกันไม่ให้มีรอย ครับผม to prevent the scratch 15,000 โลก็มีตรวจเช็ค ระบบไฟแล้วก็ช่วงล่างระบบน้ำรอเย็นครับผม แล้วสมมติว่าที่เทรนมาแล้ว1 ปีสมมติว่า มันมีเทรนเพิ่มไหมครับแบบหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าแบบเทรนทุกๆกี่ปี ก็มีทางอาจารย์ก็แจ้งมาเนี่ยครับก็ต้องมีเทรนเหมือนกันครับ อย่างพี่เทรนล่าสุดนานไปแล้วหรือยังครับ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วครับ แต่พี่ลองทำให้ดูได้ไหมอยากเห็นอ่ะ ได้ครับ You can see the battery cover. Yeah, sometimes if you really have some yes very serious accidents, yeah if you broken the battery, you must change the battery. So normally, if you need crash, normally the battery can use more than 10 years. so now they are checking the tire Yeah, tire this one and the normal items is also same with ICE car, yes but just no engine, no auto transmission. Yeah, the other thing is almost the same. Yeah, you can normally it should be middle. It's better. Normally you can see it's a 2.5 bar. You can see in the drive when you drive. You can see the screen. You can actually show all the 4 wheels. oh they show all the 4 wheels Wheels tire pressure. That's also intelligence. Yeah, you can see many data to monitor the car. Because the low engine, no auto transmission, yes you can save the many check items. Yeah, save the cost, yeah, save the yeah. time.